Qamişloka min. Di çûrisandina çavê te de gotin wenda dibin û tîp tê de ji hev belav dibin. Lêdanên dil bêdeng dibin di tarîbûna reşaya reşbûna çavê te de. Kul û xeman hêlîn tê de çêkirine. Kî di kwîrbûna çavê te de binere, jê dernakeve bê ku tê de dil bide. Kî di kwîrbûna çavê te de binere, jê dernakeve bê ku tê de can bide. Bi bêdengiya xwe, bi xemgîniya xwe di pir çeleng û xweşik dibe. Bi gurhijandineke dîn bê nîşan, bi mizîjandineke ji lêvê te, vegixinandineke te, Dinya û gerdûn di hundirê hev de dikelin. Dar û lat û gul dikin reqs û sema, hev himêz dikin, hev dimêjin çavreşa min. Çûkê evîndariyê li dor te difirin. Gava li ber şewqa te diborim, ezman gewr dibe û şaxên dara berf digire ji gewrbûna dilê te. Bajarê tarî vê dikevin bi şewq dibin, bi tenê gungulok sor dibin, sor dikin li ser. Pela rûkê te dibişkivin li ser lêvê te ramûsanên te yî bi xweziya têne pêçandin. Min dîn dikin di çirûsandina çavê te de gotin wenda dibin çavreşa min. Di çirûsandina çavê te de. Gotin wenda dibin çavreşa min. Êvar baş guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM, bernama Huner. Helbestvanekî giran hîro mêvanê me ye li stûdya me Dirbêsiyê FM hazir e ji xwe me bi helbestek wî klasîk me dest pê kir. Em werin cim mêvanê xwe, mêvanê me hîro Helbestvan Ehmed Feyzî ji bajarê Dirbêsiyê, ji hundirê Dirbêsiyê mêvanê me ye. Tu bi xêr hatiyê birêz Ehmed. Di nav xêrê de be, spas ji bona we, Tu çawa ye rewşa te çi? Sax be, spas ji bona we û ji bona Radya Dirbêsiyê FM û karmandî wê tevî. Silavê min jî ji guhdarê Dirbêsiyê FM re heta dengê weşana wê digihê silavê me ji wan re. Spas ji bo te jî. Spas ji bo te. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM, ji bo hûn tevlî me bibin, hûn dengê xwe bigihînin me, hûn tevlî mêvanê me yê ezîz birêz helbestvan birêz Ehmed Feyzî bibin di riya hejmarê me re. Hejmara ardî 715 133 ya xelewî 09 sisê heft heşt sisê sifir çar pênc şeş. Belê birêz Ehmed em werin cim te em destpêkê em nas bikin ji te. Birêz Ehmed tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Ez Ehmed Fewzî me ji bajarê Dirbêsiyê me ji gundewarê Tilgidîşê me. Sala 1973 ez hatim ciyanê. Tu her hebî. Spas ji bo ne te. Ji bo helbestê salên nodî de min dest bi nivîsandina helbestê kiriye. Di sala notî de te dest bi nivîsê kir. 1992 de me dest pê kiriye. Helbesta kurdî û helbesta erebî her du jî. Tu bi kurdî jî dinivîsî, tu bi her du zimana dinivîsî. Belê em birêz Ehmed em ji te nas bikin. Ji xwe di sala notî de dema dest berî. şoreş dest pê bike û ji xwe niha şoreş dest pê kiriye. Em ji te nas bikin ferq û cudahiya wê demê û vê piştî destpêkirina şoreşê çi ye? Di warê hunerê de. Di warê hunerê. Çi zehmetiyê wê bûn? Ana niha tenekî tu bi serbestî tu karê tê derkeve ser weşanê, tu ka radyo li cem me çêbûne, televizyon li cem me çêbûne, ragihandin li cem me çêbûne. Lê dema berî vê krîza ku Sûrî tê derbas bibe lê ev tiştana li cem me tune bûn. Hetanî nivîsandinê me hek tiştî me hebûn jî bi tiştî bi dizî bûn yanî ne mesela ku la ku roja îro bi ferq gelek heye. Û bi dizî xebatê xwe dikir. Bi dizî xwe em em di xurfena de em dielimîn zimanê kurdî, tîpê kurdî. Ji di riya weşana Dirbêsiyê fêm re silavê min ji mamoste Masûm Dawûd re. Silavên taybet ji bo wî. Silavên taybet ji bona wî. Ew hevalê giranbuha gi di xurfa wî axê de ew xurfe hîn heye li Dirbêsiyê. Hîn ew xurfe hazir e. Hîn hazir e. Ez hem em ser dane vê dikin. Di wê de mielimîn Em çawa kurdî bixwîn, çawa kurdî binivîsîn. Silavê min jê re. Silavê me yî taybet jî ji bo wî hene. Birêz Ehmed, ji xwe we xwe fêrî zimanê kurdî kir. Berî tu dest bi helbestê bike te xwe fêrî zimanê kurdî kir yan te piştî dest pê kir? Na. Me helbest dinivîsand bi erebî me dinivîsand bes lê me zanîbû bi kurdî jî me zanîbû binivîsand. Di salên 91 de me helbest min dest bi nivîsandina helbestê kiriye. Te destpêkê erebî zimanê erebî te destpêkê erebî me min dinivîsand di salên nodî 91 de li em me hunermend Rêber Wehîd nas kir silavê me jê re. Silavên taybet ji bo wî. Wek şîretekê li me kirin û wextê dikaribe binivîsîn bi zimanê kurdî dikaribe binivîsîn û hîn çêtir bibe. Ew di wê çaxê de me rabû bi kurdî bi erebî her Her du zimana me nivîsand. Belê birêz Ehmed ji xwe me bi helbestek te yî kurdî me dest pê kir. Em niha helbestek te yî erebî em guhdar bikin. Tê çi guhdarî me kîjan helbestê? Helbestekê erebî. Em hinkî tê bigerin yek erebî zê ji we rizê. Helbestekê. Gorî ez zanim hejmara helbestê te pir in maşallah. Helbestê me. Efrîn. ذئاب الظلام مروا من هنا منذ الأزل عادوا خائبين ذئاب الظلام مروا من هنا منذ الأزل عادوا خائبين نبض الوجود في الشرق العظيم عصية أنت على الحاقدين شعب طود في الأرض نحن هنا نوقظ الحالمين الزاحفين مر الصليبيون من ها هنا استفاقت الأحلام على سيف صلاح الدين تيمور وهولاك والعثمانيين ها جديدا عادوا لاهثين سنحطم جحافلهم من هنا كما الفرنسيين وكل الطامعين بذرة المقاومة من هنا فتاة الأسطورة آرين سنزلزل الأرض ها هنا خندق الحياة أو الممات عفرين عاشقة الحرية ها هي عاشقة الحرية ها هي تسطر المجد للخالدين شلالاتك رياض للعاشقين بركان ثورة للثائرين خفافيش الليل لا ترعبنا صخورنا دروع للميامين طريق المجد أرض الزيتون هنا سجادة الصلاة للطاهرين أزيز الرصاص من هنا إلى فيتنام وكوبا وفلسطين لبواتنا أشبالنا من هنا من أرض السلام أكراد سوريين من عمر الزيتون نحن هنا توأم الشمس نحن والهوريين أمجاد زائفة مروا من هنا ديرسم جليزيلان كوبان واليوم عفرين. في ساحة التقسيم علقت أحلام الفاشيين الطورانيين. سيمطر الزيتون كالسجيل من هنا ساحة القتال للأسود عرين. شارد الأقوام عودوا للمريض واحلموا أحلام المنتحرين. للحرية نحن تواقون وأحلامنا أحلام الثائرين. نحن من حررنا القدس في حطين، ها نكسر الرقاب على أسوار عفرين. أقسم الله بالزيتون والتين، فالعروسة بهية ناصعة الجبين. زؤام نحن في أكباد الطامعين، نفدي السنابل والطواحين. أرض زهت بدماء الخالدين، شلالات تعزف للياسمين. لحن الوجود لكل الصامدين، لأبناء الشمس في وجه كل الغاصبين. للزيتون هامات ونياشين، درويش وقاسم فدوى وجقرخين، فدوى وجقرخين. زيتونة في وجه الطوفان أنت، زينة فصمود ثم نصر، فسلام ثم نصر يا عفرين. Dengê te her hebî birêz Ehmed. Spas mamosta. Helbesta te li ser Efrîn hatiye Ser nivîsandin. Efrîn hatiye Gotin û gotinê te ne ev? Gotinê min e mamosta. Di kîjan salê de hat nivîsandin ev helbest? Di destpêka şer dest pê kir li ser Efrînê, di wê destpêkê de, di wê derê ji wê demê de min ev helbest nivîsand, bi erebî nivîsand û min bi kurdî jî nivîsand ew helbest bû stran jî. Ji xwe em hêvî dikin ji Xwedayê dilovan. Bajarê me yê Efrîn niha di dagirker di destê çetan de û dewleta faşîst ya Tirk de di demek nêz de vegere welatiyê xwe û welatiyên Efrînê û Kurdê me vegerin bajarê xwe û başîtî em dem û dem jiyan bikin. Birêz Ehmed em ji te nas bikin. Tê çi rengî û renga dinivîsîne di warê helbestê de? Di warê helbestê de helbesta klasîk ez dinivîsînim. Belê. Helbesta kurdî klasîk ez dinivîsînim. Helbesta nûjen ez dinivîsînim. Bexşan ez dinivîşînim. Vê taliyê pêlek ne hinekî ji mecalê helbestê re derket jê re dibêjin hayko ez wê jî dinivîsînim. Bes Ez naxwazim ez bêm ez bêtir yanî bes mecalek in û ez karim binivîsînim yanî ez tê dinivîsînim û ez xweşik jî dinivîsînim. Ê baş e. Birêz Ehmed te ji xwe got klasîk, nûjen û te got rengekî nû derketiye. Em ferq û cudayiya di navbera van beşa renga renga de em nas bikin çi ferq û cudayiya wan? Ez ê ji a herî nûjen de ez ê dest pê bikim a jêr niha navê Hayko lê dikim. Silavê min ji her helbestvanekî re, ji her kesayetekî re ku helbesta Hayko dinivîsîne silavê min jê re û silav û hurmet ji bona wî. Ez karim hinekî ez ê biştexlim hinekî bi kerayê li ser wê. Hayko çêçika tangayê berî wê A berî wê cîlê berî wê jêr digotin tanka. Piştî wê hayko hatin. Hayko çawa tê nivîsandin ne wek me fêhm kiriye. Êma ana li cem me çi tê em karin wê wan bînin weznê hev hinekî. Mesela hayko helbesta hayko û em kurd wek kurd. Pendê me kurdî hene em dibên emsal şabî ye yanî wek jêr dibêjin. Hinekî ew nêzîkî hev tên yanî. Helbesta Hayko bi gelekî wek dibê bi kurtayî wateya helbestê didin. Belê. Lê hema em ê car divegerin li cem wan miletê gi vê helbestê dinivîsîn teb'an em me ji kes namestendiyê. Belê. Esasê wê ne kurdî û ne erebî ye. Ew kesana jî wextê tu tê tu li meqayîsê wê dinere, tu li wezna wê dinere, tu dinere wezn jêr heye. Belê. E. Ne wek me fehm kir in wela em ê du gotina binivîsîn Asya ve yanî bû hayko ne wilo yî naa. Newroyî. Gorî min ji te fêm kir gotinê qelew. Na na weznê wê hene yanî mewzûn ew sê sê şatr in mesela çar şatr in bes wana weznê wan hene. Weznê wan dikin. Wek nefsa helbesta me yî klasîkî em wê dinivîsînin. Eywa. Çawa mesela weznê wê hene ew jî bi wezn e. Belê. Em ê werin li ser Hayko ji ku hat em ê hinekî hinek karibin heger derfet hebe ez karim Kerem ke biaxive. Kesek dinivîsandin, helbest dinivîsandin pir bûn. Got ka em ê hinekî wek em ê wan hinekî kêm bikin, ka hela bê kî kare helbesta xwe îxtîzal bike wek dibê di çend beytika de, di çend malika de wê helbesta xwe îxtîsar bike. Ji dêvila meselen berê mueleqat hebûn. Hatin di çar pênc malika de Ew îxtîsar kirin. Navê wê çi lê kirin? Navê wê tanga lê kirin. Navê wê tanga lê kirin. Car de dîtin nisbeta helbestvana êkê dinivîsînin nisbeta wan pir in. Rabû çi kirin di wir de? Rabû gohîn jî pir e. Got ka em ê navekî hayko lê kin kî karibe îxtîsar bike di di setra de û asya de wê kilît bike. Hayko ji vê derê hat, ji vê ji vê hat. Gorî min ji te nas kir, hatin wekî ezmûnekê çi? Wekî ezmûnekê bû e. Helbestvan îxtîsar bikin, bi kurte bêjin. Kî karibe e. Û wezna wî, giranbûna wî. Em ji te nas bikin ji xwe me tanga me ji te nas kir. Em werin beşê klasîk. Rengê klasîk çawa Hûn dinivîsin çawa? Çima navê klasîk? Klasîk em dibêjin ji helbesta herî herî kevn, herî sereke wek dibê di nav Kurda de medrese medresa helbesta klasîk bû wek rehma Xwedê lê be mîrê helbestvana. Sed rehmet li gora wî be. Sed rehmet li gora wî be. Melayê Cizîrî klasîk nivîsand. Ehmedê Xanê klasîk nivîsand. Rehma Xwedê li gora wan be. Seydayê Cegerxwîn medresa herî jî. Sed rehmet li gora wan be. Ji xwe helbestvanê me kevn e. Helbesta klasîk nivîsand. Rehma Xwedê lê be. Nemir. Bêbuhar helbesta klasîk dinivîsand, Seydayê Tîrêj helbesta klasîk dinivîsand. Evana temam ji bo helbesta kurdî dibistan û medrese ne vana. Rast. Helbesta klasîk em niha em dibên gelek ji me ji helbestvana em em dibên movik. Em li ser movika dijmêrin lê ne ew e. Lê ne ew e. Wek di Ru'yên Neqdiyê de li Şi'r el Kurdî pirtûka mamoste Deham Ebdilfetah Belê. Ne li gorî movikatê. Ew dibên çi? Dibê meselen ez ê çawa bibêjim di beytika ewil di a yekemîn di meselen Heşt tîpê sewtî hatin. Ê dengdêr hatin. Belê. Ew heşt tîpê hanê dibê digot di tîpa yekê de di şetrê yekê de li jor li himberî wê li şetrê de da heger gi tîpa dengdar be dibê li himberî wê tîpa dengdar be. Eywa. Tîpa dengdêr bû û li biniya wê tîpa dengdar dîne dibê li wir de jî car de ji weznê de dikeve. Eywa. E. Ji bo ku em vê jî ji hev derxînin. Lê niha me wek tişkî rehetî kêm e ji xwe re dît em dibên em movika dijmêrin em tîpê xwe yê sewtî dijmêrin tîpê me sewtî bûn wek hevdu em dibên temam bû helbestek klasîkî û û qafiye em jêr ew em bi kar tînin. Ev wek dibê li wir ez ez nas dikim ji bo helbesta klasîk. Helbesta klasîk bi vî rengî. Bi vî rengî hûn dinivîsînin. Bi vî rengî min dinivîsînin. Lê hinek zehmetî di wir de hene. Ew kesek wek me ana me qala Ru'ya Neqdiye fi Şi'r el-Kurdî kir. Li ber di wê pirtûka mamoste Deham Ebdilfetah de dinere wextê rexnê dike, neqdê dike heta li Seydayê Cegerxwîn bûye. Ew ew neqd wek wek Wekî rexne. Wek rexne e. Zehmetîk wî heye yanî giranbûnek wî heye yanî ne her kes kare bi wî rengî bi wî şêwî binivîsîne. Birêz Ehmed em ji te nas bikin ji xwe huner huner ji bo te çi ye yanî di jiyana te de wek niha pênûs û lênûsan te di jiyana te te jiyan dike wek helbestvan tu hunerê ji bo xwe çi dibîne? Huner bi kurtayî dermanê êşê jiyanê ne. Belê. Ez karim wan bêjim bes. Tu wilo dibînî. Ez wilo dibînim ha. Birêz Ehmed em helbestek nûjen ji te guhdar bikin. Helbestek nûjen. Ez ê vê helbestê ji wir bibêjim. Em ê vegerin li ser nûjen jî em ê hinekî biaxivin. Em ê helbestek nûjen ji te re bibêjim. Tamam. Helbesta me li ser penaberiyê yê, ser koçberiyê yê. Koçberî. He. Hinekî dirêj sema me. Tamam bêj kerem ke. Penabera biçûk. Penabera biçûk serê xwe da ser milê dayika xwe giriya û got. Serê xwe da ser milê dayika xwe giriya û got, Naxwazim kurtê li xur bibim û ne çavreşî welatê xwe bibim. Naxwazim kurtê li xur bibim û ne çavreşî welatê xwe bibim. Dest ji lîstokê xwe nedikir lê bav ji ber qirkirina tov. Koçber bû, penaber bû, çû. Lê bav ji ber qirkirina tov koçber bû, penaber bû, çû, revan zê, çû zikmak, tovên mirovatiyê, tovên netewiyê, tovên jiyanê ji ber qirkirina hovane. Lê son dixwim. Lê son dixwim bi serê te yî delqiyayî ser milê dayika te û her hêsireke ji giriyê te. Û bi helke helketiya te. Û bi îsk îsk û nalînên te yî di nav striyê têlên sînora de û di xeçirêkê di nav bimba de di nav mirinê de rojekê em ê vegerin. Lê ji ku û çawa û kengî û li ku û li kê hew zanim em ê rojekê vegerin welato. Hew zanim em ê rojekê vegerin welato. Tu ava be yan hilweşiyayî be. Tu ava be yan hilweşiyayî be. Tu ava be yan tu kavil be. Tu ava be yan mewzexane be tu welatê min e. Fedî fedîkar û deyndarê te me. Dara bi xwîna dilêra min bê avdan jê bi hêvî me. Dara bi xwîna şehîda min bê avdan jê bi hêvî me bawer wê şax bide, wê pel bide, wê gul bide. Dara bi xwîna dilê re min bê avdan jê bi hêvî me bawer im wê şax bide, wê pel bide, wê gul bide. Penaber im. Pêlivî, xêrxwazî, xwarin tev de min dikim birîn, ez xwediyê rûmetê me. Ez xwediyê rûmetê me, kilîta mirovatiyê me welato. Bariyê xerîbiyê qirka min dike birîn. Zirav û zilindar û talişk in. Rêçikên bi gul di bin nigê min de dibin sitirî. Rêçikên bi gul di bin nigê min de dibin sitirî. Cî, cil, hevirmêş, cîrax, kamp, tîna rojê. Bitî nakin cemeta dilê min û nikarin bişkînin û nikarin bişkînin dîwarê qeşa dilê min. Roj derbas dibin bêyî te xencerek hejandiye di dil de. Roj derbas dibin bêyî te xencerek hejandiye di dil de çê dike birîn. Jîna min ser jê dikin welato. Çi bû me mirovekî bihnok? Çi bû me mirovekî bihnok? Bêhnê dikişînim, kaş dikim heta rastî dixwim û sînorê te bibim. Ji bo me mirovekî bêhnok bêhnê dikişînim, kaş dikim heta rastî dixwim û sînorê te bibim. Zanim, zanim riya te bi mirinê çandiye. Zanim riya te bi mirinê çandiye. Zanim lê di nav mirinê de ez ê lê te bigerim. Ji dervî hemêza te her dilivim birîn dibim welato. Ji dervî hemêza te her dilivim birîn dibim welato. Mij û dûman kişandine ser te. Mij û dûman kişandine ser te hemû kerwanên keleş û pêxwas û çepelên cîhanê berdane pêxîla te û merşên tarî li ser xemla bûkaniya te kirine. Ji bo te nas nekim. Erê ji bo te nas nekim yan jî nasnama te wenda bikim. Ceng û şerekî gerdûnî ye, kuştar li her warê ye. Cengeke kirêt û gemar û çepel e, pûşt û berbeden e welato. Dixwazin, dixwazin rûyê mirovê te biguherin. Dixwazin rûyê mirovê te biguherin. Lê nizanin ku ez ji te hez dikim. Lê nizanin ku ez ji te hez dikim û ji te nare bêhna te û ne bêhna hezkirina min ji te bi min re ye li ber pozê min e. Ez ê weke evîndarekî bêhnok li ser bêhna qurnefil, zeyzefûn û yasemînên te û ji belbûna birc û kelehên te êne hilweşiyayî. Minarên camiyê te, xaçên dêrê te, dengê naqûs û azanên te bi ser dengê top û bombebarana dikeve welato. Rengên netewê te di keskesoran de xuya dibe. Li ser bêhna axa te. Li ser bêhna axa te yî misdayî bi xwîna şehîdê te. Li ser bêhna axa hatiye misdan bi xwîna şehîdê te. Li ser hemî hilmok û bêhndariyên te ez ê vegerim. Li ser bêhna axa hatiye misdan bi xwîna şehîdê te. Li ser hemî hilmok û bêhndariyên te ez ê vegerim. Bi dilkî tije vîn. Ji xurşîdê ji heyvê ez ê qeyîkekê çêkim birdim ava spî tê de li te bigerim. Ji ava Dicla. Ji ava Dicle di ser sînga Qamişlokê re, ji cezîra Xemrevîn, ji zindana şewitî, ji zindana şewitî, ji agirê sînemayê, ji amûda xemrengîn, ji amûda rengîn ez ê bikişînim û çê bikim têlên sazî bi awazekî xemgîn. Ji dirbêsiya xemcivîn, ji dirbêsiya xemcivîn, ji serê kaniyê kela xweşmêran, landika leheng û şêran, ji dilekî birîn, ji Memîtê, ji Kobanê, ji Efrîn, ji kevirên miştenûrê reş ez ê gulîkî evîndariyê ji te re jê bihûnim. Destanên mêraniyê, mêrxasiyê, fedekariyê welat. Ji Memîtê li Kobanê, ji Efrîn, ji kevirên Miştenûrê Reş, ez ê gulîkî evîndariyê ji te re jê bihûnim. Destanên mêraniyê, mêrxasiyê, fedekariyê. Welatparêziyê ji te re jê bihûnim. Dîroka azadiyê, dîroka dilêran, dîroka Hetîn û Mîrê Selaheddîn welato. Lê ez lê ez ê çi bextewar bim? Lê ez ê çi bextewar bim ge bibim parsekek li ber pencera te bim û li nav qeyd û zincîrê te bim. Û li nav agir û dûmanê te bim û li nav kavil û bobelatê te bim û kuştarê rojane bim. Û heger mirin hebe û heger mirin hebe bera di gola xwîna te de bimirim. Hetî ketiye li ser masê xelkê ji ber mayê xelkê hestiya bihêrim hetî ketiye welato. Lê bira li qiraxa Ferat û Xabûrê te ji kormeke te vexwim û nanekî tisî ji tenûr û sêlên te bixwim. Ji dest dayikeke kîkî, milî, deqorî. Ez ê pê serbilind bijim welato. Ez ê pê serbilind bijim welato. Ez bûm li min kom dibûm penaber dayika mirovatiyê. Ji Qudsê, ji Bexdê, ji Libnan, ji Bakurê Kurdistan alîkarî belav dibûn li hemû cîhan. Li her yekî nas dikir rûmeta însan. Axa te bi rûmet e welato. Naxwazim naxwazim bijim bê rûmet û mirineke bê qîmet. Naxwazim bijim bê rûmet û mirineke bê qîmet. Hewkarim konê xêrxwaziya riziya hewkarim. Hibr û ximava pênûsên ragihandinên bi derew miçiqîn û stewr derketin welato. Hewkarim. Ez ê vegerim bibim nîgarvanê te, ji buhara te rengekî bikişînim û ji pembiyê te ristekê birêsînim û ji rengê xwîna şehîdê te firçakê jê bikişînim û guliyên reş bi ser de kem bikim û roka rojhilat û roka rojhilat bineqişînim di sînga bûkaniya te de tîrêjên wê berdim. Welato hewkarim, welato hewkarim, naxwazim bijim bêrûmet, naxwazim bijim bêrûmet û mirineke bêqîmet. Hewkarim, ez ê vegerim welato. Dengê te her hebî. Dengê te her hebe birêz Ehmed bi rastî wekî te got helbest nivîsa êşa dilayî nivîsa êşa dilayî bi rastî wilo yî te ser koçberiyê nivîsandî bi rastî te derdê rojava tê nivîsandî te her derdekî koçber koçber bûne niha kurdê me yî wekî Girê Spî wekî Raz Serêkaniyê wekî Efrîn tê de ye. Destê te ji bo pênûsa te xebat xweş bê û ji bo dengê te her hebe. Û ez dîsa spasiya te dikim ji ser nivîsa vê helbestê bi rastî te êşeke giran êşa Kurda tê dinivîsiyê. Birêz Ehmed em vegerin helbesta nûjen. Em dixwazin te hinekî Ji me li ser nûjen biaxive, tu ji me re bide xuyakirin helbesta nûjen çawa yî, çawa tê nivîs, bi qeyd û zincîrkirî yî wekî helbesta klasîk yan na? Helbesta nûjen ez ê car di dubare bikim silavê xwe bijînim ji her helbestvanekî bi çi zimanî dinivîsîne helbesta nûjen dinivîsîne silavê min jê re. Ew helbest jî ji yê rêzgirtinê yî û ji îhtîramê yî. Silavê me yî taybet jî ji bo wan. Temama re. Helbesta nûjen ew jî qeyd û zincîrê wê hene wek te Ew jî bi qeyd û zincîr qeyd û zincîr in lê ne hema wek me nas kiriye wek geleka ji kesan nas kiriye ino ez ê amûdekî binivîsîm ji çend gotina amûd wek dibê ez ne ev e. Heger wezna wê em dibên wezn heger wezna wê wek helbesta klasîk tune be lê îqa em ez ê hinekî îqaek wê muzîkî heye. Îqa'a wê helbest wê wê wan gotina îqa'a wê heye di riya îqa'a xwe re tê wezinkirin. Di her di cîkî di jî her meqte'ek jî tê kilîtkirin bi qafiyakê yî di adinê di jî car di qafiya wê tê. Lê ne hema wek em nas dikin in wela hema me. Çend gotin wilo me li pê hevdû me nivîsandin ev bû helbesta nûjen newayî ebeden newroyî. Lê hema em nayên jî em nabêjin jî ino bere kesek hestê xwe û îhsasê xwe bera nenivîsîne. Em her yekî her kesekî her helbestvanekî her yekî dixwaze binivîsîn çi bi çi rengî dinivîsîne bes hema hest hestê hebe. Ew jî dibe rengek ji rengê helbestê û em em naxwazin jî we mecalê helbestê de em wek em bibêjin bera kilît jêr hebin bên kilîtkirin na bera çi reng hebin ji helbestê re heqweysî Belê. Heqweysî xweş û heqweysî jî pêşketin çêdibe lê dibê em helbesta xwe yê klasîk ji bîr nekin. A herî taybet klasîk e. Herî taybet klasîk e. Ji xwe helbestvanê me yê kevnare te anî ser ziman wekî Cegerxwîn, wekî Melayê Cezîrî. Ji xwe dîroka me yê Kurda Birêz Ehmed di nav pirtûkê xwe de hat diyarkirin. Di nav pirtûkê wan de hat diyarkirin. Me dîroka xwe ji pirtûkê helbestvanê xwe yê kevnare me nas kir. Ji bo vê sed rehmet li gora wan be. Bi rastî helbesta klasîk a herî taybet ez dibînim. Mamosta ez ê tişkî din di vir de te bala min kişand tiştekî ez dixwazim tişkî din bibêjim. Ez ê vegerim ser dîrokê. Ev kesayetek me qala wan kir, me behsa wan kir lê hema ne bes helbestvan bûn lê dîroknas bûn jî. Di riya helbestê xwe re dîroka me jî dihat nivîsandin, dîroka vî miletî jî dihat nivîsandin. A jê wê de dengbêj nehebûn, dengbêj nî Dengbêjê me hebûn. Dîroka me jî heger belkî kesan belkî kesekî wek dibê ne nivîsandibe wek dibê bes lê hema di di riya wan dengbêja dir jî car di dîrok dihat nivîsandin. Di riya wê hunerê re. Bera em vê jî zanibin. Bera em vê jî em hinkî bi hurmet em nêzîkî van kesayeta bibin. Gi dîrokek gi neha nehiştin gi wenda here. Di riya stranê xwe re, di riya helbestê xwe re, dîrok jî dinivîsandin ji xeyrî hunerê, ji xeyrî stranê, ji xeyrî helbestê re jî lê hema dîrok jî dinivîsandin. Ji xwe dîroka me gorî ez nas dikim dîroka me di pirtûkê wan de hat naskirin. Ev jî ev jî karek dibê ku em li cem vê jî min kêm bisekinin. Ji xwe sed rehmet li gora wan bi dîsa û em soz didin em ê riya wan bişopînin, em riya wan bernadin ta Dilopeke xwîn di canê me de be. Birêz Ehmed em vegerin cim te. Hejmara helbestê xwe tu nas dike? Çi qoa helbest te nivîsandin ta îro? Jimara wan ez nikarim bêjim wek kes na dibê nizanim min ser çiqas hezar helbest min nivîsandin çend rojê za çiqas helbest ez dinivîsînim ez vê nizanim û ez jimara wan jî nizanim. Bes ez zanim ji kengî di dinivîsînim heta roja îro ez zanim ji 1990 91 de ez dinivîsînim hetanî niha. Ez ji nivîsandinê qut nebûme. Te ji not û yekê dest pê kirî ta Dest pê kirî. Bes hema wek hinek dibê wele min dîwan çap kirin, min dîwan çap nekirine. Min dîwan çap nekirine. Min helbest min helbestê xwe nexistine nav qaba. Wek ez ê wela ez ê wela va ez bûm xwedî dîwan, dîwanek min çêbû. Belê. Min ew kar min hîn nekiriye. Ez bi hêvî min kengî ez nizanim ken kengî ez dîwana xwe ez ê çap bikim ez nizanim. Belkî ez çap nekim jî. Lê hema rastnivîsê min hene. Min bêtir min ji stranê re nivîsand. Te strana re nivîsand. Nivîsand hunermend na gelek ji van helbesta ji helbestê min stran kirin stran meselen silavê min jê re mamoste hevalê ezîz mamoste Nûrî Elî. Silavê me yî taybet ji bo hunermendê me yî bajarê Dirbêsî. Hunermend Nûrî min Pir helbest jêr nivîsandin wî jî gelek ji helbestê min herî herî pir bêtir helbestê min nêzîkî xwe didî û min xwe nêzîkî sazê wî didîn mamoste Nûrî bû helbestê min bi awaz dikirin û dikirin stran. Dikir stran. Gotinê te bû wî bi awaz û. Awaz û dengê xwe mamoste silavê min jêr e wî gelek ji helbestê min kirin stran. Hunermend heger ku bixwazim karowan bînin em bêjin bêkî. Kerem ke bêj. Silavê me jêr hevalê me û hevalê delal Muntasir Salih ji bajarê Dirbêsiyê bû niha ba baqlê me heger ji dervî welêt e. Ew Silavên taybet ji vir li ku be silavê me jê re ne. Ew tê bîra me ji gelekî zû de bû helbestek me ew jî wî bi saz û awaz kir ew jî. Te ji bo strana gelek helbest nivîsî. Gelek stran ew bû silavê me jêr hunermend Hisên Şakir bû. Silavên me yî taybet ji bo Hisên Şakir jî hunermend. Ferhan Îbrahîm bavê Mîdya ji Hesekê bû. Ev ê kitêb bala min yanî. Maşallah ev ê hatin bala te. Maşallah gelkî te gelek helbest nivîsandin ji bo stran. Bêtir helbestê min ê kirin stran silavê me car dubare dikim jê re mamoste Nûrî bû Nûrî Elî bû. Silavê me yê taybet ji bo hunermend Nûrî Elî. Birêz Ehmed. Meşrû'ê stranekê di orta min û mamoste berî vê krîza Sûrî û berî vê Ez magim têkevînê di orta min û hunermend Reşîd Sofî de bû. Helbesteke Elasa ji min re ew bû kiraya. Têkiliyê me ji hev qut bûn. Hinekî ev mesela çêbûn. Têkiliya we ji hev qut bû nema giyan hev. Nema giyan hev. Birêz Ehmed ji xwe gelek sal qediyanê kevn ti helbestê dinivîsînî û ji xwe reng reng ti dinivîsînî. Te kes fêrî wekî ciwan te kes fêr kirî di warê helbestê de? Em nizanin tişkê bibêjin ji pê vî rastiyê. Min kes fêr nekirî di warê helbestê de ke helbestê çawa binivîsîn. Lê hema em hevalê hevdu em alîkar in bi hev re, alîkariyê em bi hev re dikin. Helbet jî kê em li helbestê hevdu gudarî dikin tiştekî heger em serrast dikin bi alîkariyê bi hevdu re dikin. Erê bes em azê bê mola belkî wek şagirtê me hebin. Ev ez nikarim vê bibêjim qet'an. Belê. Ji ber ez hîn şagirt im. Di warê helbestê de. Xwe xwe fêrkirina helbestê ne rojek û di du salek û di tayê. Na. Me kes belkî me kes fêrî ziman kiribin bes lê me kes nû fêrî helbestê tê helbestê ji ber helbest bi xwe gelê dosta helbest bi xwe ne karek ne sinetek ez ê yekî ez ê fêrî helbestê bikim. Belê. Ne xwesteka ciwanekî ba xwesteka ciwanekî ne Kariyek yek karibe wextê pirsekê bike ez ê helbestê va ez dinivîsînim ka çi ji helbestê lazim e hetanî ev helbesta rast bibe em belkî em wê karibin bes ema ez ê werim yekî were wê ez ê ka min bi min fêr bike ez ê çawa helbestê binivîsînim ev Te ti carî fêr nekirî. Na me ti carî fêr nekirî. Birêz Ehmed biborînê ji xwe dema me nema, dema me ber bi qedandinê diqedi. Di dawî de ji bo hunermendan helbestvanê me yî destpêk destpêkirinê ji bo guhdara re ti ji bo şopîneran tu bixwaz tiştekî bêjî kerem ke. Ji Radya Dirbêsiyê FM. Silavê me ji guhdarê Dirbêsiyê FM re heta dengê weşana wî digihê silavê min ji wan re. Ez silavê me ji hunermendê Dirbêsiyê temam re yek bi yek bêyî ke min ava bibêjin yek bi yek tev dê wan ciyê rêzgirtinê ne li cem me. Em pêşketinê û serkeftinê ji wan re dixwazin û em rojnî xweş û geş ji wan re dixwazin û ez ê a hundirê xwe jî zê bibêjim. Hunermend, nivîskar, helbestvan ez ê bêjim çi? Tiştêk bi wan gerek hîn negihaştinê yê. Xwezî, xwezî, xwezî bêtir em li rewşa hunermendê xwe bipirsin, em nêzîkî wan bibin, ka êşê wan çi ne, ka kêmaniyê wan çi ne, ka di çi zehmetiya derbas dibin, ka çi ji wan re lazim e, ka bi çi hewî dikaribim wan pêş dibixim. Ji ber ku em niha Em gil hevdu bi xwedî dernekevin kesek li hunermendê me, li nivîskarê me, li helbestvanê me bi xwedî dernakevin. Hunermendê me bi ez ê werim bi temamî di zehmetînî. Giran jî derbas dibin. Bi taybet di vî zerfê aborî kem tê derbas dibin. Belê. Ez karim bêm gelek ji wan ez ê xwezî em li hev dû bipirsin. Xwezî em li êşê hev bipirsin. Em li dengê hev bipirsin. Û ez kêfxweş im ji bo vexwendina we ji bona Radyoya Dirbêsî FM. Û ji vê derê ji vî bernamî silavê me ji ji guhdara temam re û ji karmendê Radyoya Dirbêsî FM temama re û em dixwazin bi silametî û zû Mamoste Şêx Mûsê Hêriz ji vê girîza xwe, ji vê ezma tê de hatî, ji ew jî bi silametî zû ra bi silavê me jê re. Înşallah. Bi rastî yanî wextê tu tê cîkî tu wan dosta, wan hevala, wan kesa tê tê ya tu bêhna wan dike ya sawîrê wan tên ber çavê te. Silametî ji bona wî û spas ji bona we û ji bona vexwendina te mamoste Mehmed. Spas ji bo te jî birêz Ehmed. Guhdar û şopînerên ezîz ji xwe li vir em digên dawiya xeleka xwe. Xeleka me qediya em bi hêvî ne ku xeleka me îro bi dilê we be. Ta xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.